o Te Arawa a Pikiao i ōna tapuwae ki tōna kāinga tūturu ki te maunga tapu o Taupiri. Koinei te wā tuatahi kitea i ēnei uri i taua kāinga tawhito mai anō i te wehenga atu o tō rātou na tipuna i reira i ngā tau e 600 ki muri nei. Kei a Mānia Clarke te roanga ake o ngā kōrero. Korōria ki tō ingoa tapu e. E hīkoi ana ngēnei tamariki i te ara tapuwae o tō rātou ihorei ki tōna pā tawhito o Te Ao Whāki i tū i konei e whia rautau ki muri. Tino harikoa toku wairua mō tēnei haerenga. He maha ngā mea pai i mahi mātou. Kei te whai mātou ngā huarahi o mātou tipuna ko Pikiao. E manaaki ana te marae o Taupiri i ngā tauira e 80 nō te kura o Whangamarino kia mōhio ai ngā uri ki ō rātou tātai whakapapa i te rohe o Waikato me te Kīngitanga. Ko Tāwhia te rangi, koirā te whakairo nei kei roto i te ngahau. I mua atu i te wehinga atu a Pikiao mai Te Arawa, e kīia ake nei ai te koroua Kawatapuārangi, ā, ko te matua nei a Pikiao. Mā wai e hari ai i taku kauae mokuai ki tāwahi? Anei, ka tū mai a Pikiao, haere mai a Pikiao ki konei ki te whai, he whai, he whai wahine māna. Ko nā tamariki ngā rangatira mō āpōpō. Nō reira ko rātou nā kaipupuri i ngā kōrero, ko rātou hoki hei kawe tonu i ngā kōrero mō āpōpō anō. E 600 tau ki muri i tae atu a Pikiao ki Waikato ki te kimi wāhine hei whakawhānau uri tāne māna. I tana wehenga atu i te pā o Te Aowhāki, ka haere ia ki Pirongia, i reira moe ai i tōna wahine tuarua ko Reireiao. Ka puta ko Hekemaru, ka heke iho mai, āe, a Hekemaru ka heke i a Tauretārewa, nā rā ka tū te pā nei a Pikiao, haere mai ana uri. Anei te kāwai whakapapa o tō mātou whare e tū ana nei. Whai muri i te takahanga nei a ngā uri o Ngāti Pikiao i te maunga tupuna o Taupiri, ka uru haere rātou i te takahanga a tō rātou rangatira ki Pirongia āpōpō. Mānia Clarke, Te Kāea.